Pemirsa, kunjungan mendadak Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina ke pos pengamanan Natal wan Tahun Baru 2019 disambut hangat bubuhan petugas pos pengamanan Natal Posindo nang berlokasi di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah. Pemantauan ini dilakukan untuk memastikan situasi wan kondisi keamanan Banjarmasin wayah perayaan malam Natal wan Tahun Baru. Kunjungan mendadak Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina ke pos pengamanan Natal wan Tahun Baru 2019 disambut hangat bubuhan petugas pos pengamanan Natal Posindo nang berlokasi di kawasan Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, malam Selasa 24 Desember 2018. Pemantauan ini hanyalah untuk memastikan situasi wan kondisi keamanan Banjarmasin wayah perayaan malam Natal wan Tahun Baru. Selain untuk mengetahui situasi keamanan kota, dalam kegiatan ini Ibnu Sina jua menyerahkan bingkisan kepada petugas nang ada di pos pengamanan Natal wan Tahun Baru di Posindo, pos pengamanan Simpang Jumbatan Merdeka, pos pelayanan Menara Pandang wan pos pelayanan di Jalan Ahmad Yani Pal 2,5 Banjarmasin. Oke. Siap. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah takoni Prima TV memadahakan, Banjarmasin wayah bersamaan memiliki dua kegiatan, yaitu ada nang merayakan Natal wan jua liburan. Sehingga dalam 2 hari ini Banjarmasin banyak kedatangan urang dari luar, baik dari Kalimantan Tengah wan Hulu Sungai, maka diharapkan kadada nang merasa terganggu. Sedangkan pemantauan pos-pos pengamanan nang letaknya parak lawan wadah ibadah wan gereja, menurut politisi PKS ini, hanya ingin memastikan bila seberataan unsur bisa bekerja dengan baik, termasuk jua dukungan dari ormas-ormas. Ibnu Sina jua menghimbau seberataan pengguna jalan agar tertib wan mematuhi aturan wayah berada di jalan raya. Suasana libur panjang, libur Natal dan Tahun Baru. Justru kehadiran posko di sini untuk pengamanan itu yang lebih kita prioritaskan. Karena kawasan-kawasan wisata, kawasan-kawasan publik yang di mana terkonsentrasi banyak masyarakat, itu kita pastikan terjamin keamanannya dan kenyamanannya, dan mudah-mudahan juga keselamatan. Kami juga terima kasih, posko itu diadakan di titik pusat wisata seperti ini, sehingga bisa dipastikan suasana aman, nyaman. Apalagi ini kan 2 hari ini Banjarmasin terasa penuh sesak ya, karena saudara-saudara kita dari Kalimantan Tengah, dari Hulu Sungai, dari luar kota, pada ngumpul semua di sini, sehingga jalanan mulai macet dan tempat-tempat wisata juga mulai dipenuhi, dijejali, dan ini karena suasana hujan saja, ya. Tapi begitu reda, mulai lagi. Ya, itu ingin. Puncaknya nih kira-kira kapan, Pak Wali? Oh, malam Tahun Baru kayaknya. Malam Tahun Baru ya, malam puncak. Itu yang kita pastikan, dan setiap tahun di sepanjang sini ini kan masyarakat, warga kota menikmati pergantian tahun. Ada yang selawatan, ada yang main musik, ada yang sekedar santai-santai begitu. Ya, saya kira itu kita berikan kebebasan kepada Himbauannya apa, Pak? warga. Ya, jaga keselamatan diri masing-masing, pastikan dalam suasana aman. Ya. Kalau merasa nyaman di rumah, di rumah saja. Tapi kalau misalnya ingin menikmati suasana kota dalam pergantian tahun, kita ingin pastikan aparat penegak hukum juga ada di lapangan. Kita akan berikan suasana yang nyaman, sejuk, dan juga mudah-mudahan keamanan juga terjaga. Intinya suasana harus kita ciptakan kondusif. Pemantauan ini jua diikuti bubuhan petugas Satpol PP Banjarmasin wan Dishub Banjarmasin.